kunakuphenywa nguye omupho yethileyo amandla. Kaphinde mama nonge nongena amandla uyandisa izikhwepha ewe. Hallelujah. Izinsizwa njengezi singafuna unifundele. Amen. Siyaphela amandla. Ewe mamfundisi. Nezintombi singafuna ufunda iBhayibheli. Kepha bamethembayo uJehova ayathola amandla amatsha. Kayitayila wila. Hallelujah. Ayakhuphuka ngamaphiko njengezinkosi. Bagijime bangakhathali. Bahambe bangaphela amandla. Isixhosa. AbamaXhosa banengane. Akwazi na? Awazi na? Akuvanga na? Ulibele. Ukuba uThixo ongunaphakade nguYehova. Ulibele mama. Uze kulomhlangano unestress nangoku. Ude watshintsha nebala lobuso bakho uphele stress because ulibele. Ulibele. Let us remind you tonight. Ukuthi hey uvile. Nangecawe beshumayela uthatha umongameli. Etakakho njengoThixo. Kodwa izinto zikubethile evekini walibala. Awazanga novanga na. Hallelujah. Ewe tata. Akuvanga na? Awuvanga mama. Ukuba uThixo ongunaphakade nguYehova. Ukuba lo Jehova ungu Alpha. Hallelujah. Mawuthatha decision namhlanje ukuthi ndiyaqalela. Uqalela phezu ko-Alpha. Xa uthatha i-decision namhlanje usithi ibhiki yami ayisabambisi uyithatha phezu ko-Alpha. "2026 ngo-October uzawuthi ndingu-Omega." Hallelujah. uThixo ongunaphakade akanawugqitywa zinto zethu uThixo. Akagqitywa na i-African Gospel Church. Ndincokolela la ntombi yam shumayeli wami. Ntombi ufanele you know me by now. I'm not a person of doctrine. Mna ndiuvile umlando uba utata uChiliza, utata uNondaba, utata uMseleko, utata azingenza angaphi ezonto. Aziyohlukanisa ngempilo yami nesono. Mhlawumbe mamkele uJesu. Ndaliva linyakaza emithanjeni yami. Yathi ndiyayiva iAfrican Gospel, kodwa andifuni yona. Ndifuna uThixo. I fear not. uThixo kabani bazalwane. Hlalani ke nina abantu bereligion ihlala ecaweni. Cawe uyaphela. Cawe uyaguquka. Cawe uyaphenduka. Nithi beniyazi bayibiqheli bamnandi benje ukuthiwa kwenzeke into nebandleni lethu. Hayibo kwenzeke into nebandleni lethu.
Icawa le. Seno-organization le. It's a collection of abantu. Kodwa wena dlula ecaweni. Unamathele komamkelayo. Bazalwane. Yabona nje manje khona. Sikhona imeko ezifuna bathetha. Kodwa ngoba anzange ecaweni mina. Ndize kuThixo. Ndikujonga ndiqonda ba ubekufanele ndiyakuphendula lapha mama Ndlovu. Amen. Yabona mama Ndlovu ufanele ndiyakuphendula kule nto uyithethayo. Amen. Kodwa athi lo muntu wangaphakathi ngamphendula imiyeke. Amen. Uvuma ube sisidenge mama umfundisi. Nivuma uma sisidenge sabazalwane. Ngemi apha uphendula imfazwe zakho nabazalwane. Yemka lemfihlakalo. Uba uzawuma kule ndawo ngolwesine ukwekwe. Yo hayi ke ndivela ndithi ke mina umamami wayekhonze Presbyterian Church notata mbene uniform ngcono ndiye khona bangabe uzawuhletywa ndisevangelini. Uhleba njani noma ingcwele? Hayibo. Kwalula mamntu ngoba uthethe ngomama somgcwala. Ubumoya. Ubila mntu wayesithi hayibo. Iya kuye uthi hayi mama. Yazi ndikusolile yazi. Hayi mntaka Thixo ngixolele ngoku ubungekho ndikusolile. Hayibo mama ubunditheni? Ndithe ndathi. Utsho kuye. Athi hayi mntaka Thixo ubundijonge rongo. Masithandaze ibingenguwe ibinguSathane. Ngalilishwa apha ba ngakho esidi yokungathandani. Ngalilishwa bazalwane. Ba ngakho isidi yokuhlebana. Ngalilishwa. Ba ngakho isidi yokwekwana. Ba ngakho isidi yoku emsebenzini bazalwane nhlangothi emsebenzini bantu abangomama nditho emsebenzini hayi abasecaweni ayikho loo nto ecaweni andithi bazalwane nditho emsebenzini ndithi bantu abangomama yekani PhD uba kubekwe umuntu ongumama oyi-CEO phezu kwenu you will make sure ukuba le metha hleli phezu kwayo abantu akaziliba kubambe nje isikhundla soba ndiyi-CEO bazithathile zonke izixhobo zobu-CEO abantu ababhinqileyo aziphulishe down ebezigqibele ehleli phezu kwe-red carpet kanti ngoku sehamba phezu kodaka. PhD syndrome. Kodwa uke kwaqeshwa i-CEO yomuntu ongutata so bamsapota balala ngecala befuna ukumplease makubekwe enye woman phezu kwabo hayi sisuka ngabe ngubani ncima ngaphatha thina siyaqetha ibandla lethu bazalwa anese sikwelwa amahlo nibo angiqondi khona kaphe gospel lo yoba xa kutshintsha isisebenzi nithi sizawubona uzophatha obaba uyahamba nini umsebenzi kaThixo nilibele kutsalela umfundisi imath bazalwane kule ndawo endikuyo indivukela apha emini ndithandaza ukuthi hey waze wandibusisa Jehova
waze wandibusisa moya ingcwele. For 7 years ndisenza lo msebenzi kaMamkhuzwayo. Amen. For 7 years ndisenza lo msebenzi kaMamkhuzwayo. Ndisupport umama ophele ku standard 6 esikolweni. Ongazi nokuba ibudget ibhekiswa ngapi. Into ayaziyo nje apha minute mamqamatha. Amen. Ndiqiniseke I do it to the best of my ability. I-record book ye-minutes zikamama uzawuqiniseka umama noba uyiphethe ngebhegi yakhe le-record book ibhalwe ngunobhala oyaziyo ukuthi I'm not pulling a red carpet phansi kwalo mama. Uthi xa ehamba emhlabeni hallelujah. I took the first flight umoya ingcwele ngixelela ukuthi umama uyahamba emhlabeni. Yabheka esibhedlela eKapa. Amen. Ngoba ndimsupport kwafika apho ndiva ukuthi inhliziyo yami is so interlinked umphefumulo wami nomphefumulo wakhe. Ngidlulile kumbhaleleni incwadi umama. Uthi xa sewahamba esibhedlela haleluya uthi akungeni bantu axelele ukuba athi mvuleleni lo mamkamathi mvuleleni uthi kumanesi amakhalati yangena esibhedlela haleluya oh mama hayi mandlingase ngalo unobhala nokumncinci wena konke andithi amen haleluya. Wayelokharini yakhe wakhupha apple juice wakhupha ama-apile wakhupha wathi kuthiwa mandingatyi into ezisuthu kwesi sibhedlela fill your bag mntanambuyele eJoburg ndikusikelela ngengomso xa kuthi umama uswelekile hey haleluya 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 uthula kumoya asizibhali ngengqondo asimsupport umamvelase ngengqondo asimsupport ngenyama simsupport kumoya. Umama Western District amahle aningambona uThixo hamba naye uniphosile kuseni. Banoqhaqula banoqhaqa inzipho banoqhaqa ibhikseno uThixo nakhe ngokutsha haleluya. Asoze sonke sibe nesiphiwo esinye kodwa sungeza uphi uThixo walomama. Uthi wakumbhaqa uthi uyabona ndizayiyeka yonke enye into ebethi ngiyanomama ekuseni uyangaba angingise andizanga kuloo nto mna amen nelibe ngahlala amagqubuni ithetha ngamalimi kamama andizanga kumalimini kamama mna ndize kuThixo wakhe. Ndinikrobise nje kule mpilo endiyiphilileyo yandenza nangumama uMshumayeli haleluya yamsupport utatam ngempiko haleluya ezingasindwayo nangumama umvangeli ndagcotywa utata nangumama umvangeli ndamsupport ngempiko ezingasindwa inhlebendwane haleluya wanyuka umyeni ngoba uhamba nenkosikazi enamaphiko angasindwayo
amen. Wafika ebufundisini wangumfundisi, ndahlala ndimsapota ngoba uhamba nenkosikazi engathi xa ihlele ekamereni uthi hey tata umbuyazi uyambona utata usokeli ngathi akakuthandi ncam. Kudokasi lo bona utata bengathandani ncam nyani kanti ipilothoko abayazi ukuthi pilothoko endaweni yobuvuka ekuseni uthi tata masithandazi, tata ndinesi sibonakaliso, tata uthi umoya ingcwele, umvusa ngendaba ekuseni umntana womuntu esafuna uThixo. Hayi mama kaloku kufuneka nginxibe nala overall kaMama uMongameli. Khe ndithi nje kancinci. Kaloku uMama uMongameli shumayeza abefundisikazi, shumayeza kwevangeli, shumayeza abashumayeli, shumayeza baya bangena benganana nasizona. Kodwa bazohlambuluka abaya ukuba ipilothoko yalapha ihlambulukanga. Verse 28. Mama kaDokasi ngalemvuselelo ka2025 yebo zikubethile izinto ulwazi luphelile kodwa renew your knowledge. Hlaziya ulwazi lwakho ngoThixo. Ewe tata. Vula indlebe zakho kumoya. Vala indlebe zakho ezindabeni. Vula indlebe zakho kumoya. Asidibane. Ewe tata. uJehova unguYehova. Ewe. Umdali wezulu nomhlaba. Ewe. Akachafi, akadinwa. Ezi questions unazo yenza into ebutyhafile. Abangabeka isinqumo mama sikaDokasi. What for? Bethe loo nto le mali. Iyaphi le mali siyibethe kangaka? Ugoqa ingqondo kabani? Mama, I've witnessed him now, mama. About abena age 70 years. uJehova bayekele kwi-dimension. Abena 70 years. Ingqondo zabo zimke. Kuthiwe makavalelwe. Ngoba ingqondo yakhe ayithini? Ayisebenzi kakuhle. Zisindise kulo moya. Zisindise kulo moya ungahlebe endlini kaThixo. Yoyika. Awuzubetheka ngoku usefresh ngoku usahleba usenza yonke into. Awuzubetheka ngoku. But u70 ukulindile with your rewards of what you were doing at 40. Ewe tata. uJehova uba usekulomhlangano utyhafile usekhona umile uphethe ibag yamandla. If you open your heart uthi Nkosi ndidalule konke kwami uyawuphuma namhlanje uva amandla amatsha. Ewe tata. Lord, it's the end of my life. Phelile indlu yami, phelile umtshato wami, baphelile abantwana bami, phelile ikhaya labantwana bami. Hallelujah. Utyhafile. Hallelujah. Sekhona uJehova ongakunika ukomelela ufeyisane nalonto.
nani izinsizwa ningatyafa nidinwe ningaqhubeka ecaweni niwe abathembele kuJehova bayakuhlaziyeka emandleni banyuke njengamaphiko njengenkosi bazogidima bangakhathali ewe tata bahambe bangatyhafi ndiyabulela Ncebo uhluphekelani uyasindwa zinkathazo ekhona uJesu uze kulomhlangano ukuthi izinto zinibethile khawudlule kwi-association dlula kuvuyo loba ndifikile emhlanganweni kodwa khawufeyisa nengxaki zakho ojongene nazo ukuthi zilimaze kangakanani inkolo yakho uJehova umile ukuthi isaqhubeka le ndlela isathini le ndlela bazalwane izothatha amandla amatsha izothatha amandla njani bazalwane izothatha ispeed esinjani bazalwane Dombathe Nkosi Dombathe Nkosi Dombathe Nkosi Dombathe au Dombathe Dombathe Nkosi Dombathe Dombathe Nkosi Dombathe Oh Dombathe Nkosi Dombathe Dombathe Nkosi Dombathe Oh Dombathe Nkosi Dombathe Nkosi Kabana bomama kabana Thokazi omhle ningombatha amandla okuthandaza ningombatha amandla okuziluhla ningambatha amandla okusihlambulula ningamatha amandla amatsha Dombathe Nkosi Dombathe Nkosi Oh Dombathe Nkosi Yo mama bekuzawuma ityhu ngokuye mama abathi bazocela unxitywa kule conference yiza manje sihlobo sami sisihlobo sami qala namhlanje babe kuliya sekhaya iRhabi conference bekuzawuma ityhu mama baba abathi ngizothatha ibhatyi entsha ngoba le yami igqolile Mongameli neofisi yakhe beze bezonxiba amakhosikazi ibhatyi ezitsha bebahlaziyele uThixo yena amen haleluya kodwa ngoba nisegospel sizoninxiba amandla kaMoya Ngcwele sikubethile izinto 2025 uphelile uvithilikile awusenamandla utyhala ngesifuba nokuthandaza uthandaza amagama amabini uyeke phelile haleluya andibizi abantu abazokwamkela uYesu kodwa nje abacela amandla amatsha abathi kuleni conference manti nifike endlini haleluya
thina asayivila ekuseni xa ndivuka ndimva udadam evuka emphefumulweni wami iphupha lam lokuqala emanti liphuphe endilele ndiphupha ingelosi zisihla zinyuka zithi ngena mamkamatha eluvuyweni olungunaphakade kuba amehlo wakho ahlaziyiwe. Amen. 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 Umoya Ingcwele uyathetha nawe kodwa usahleli phansi. Uyaxelela umoya Ingcwele ba uthetha nawe la mama. Nguwe lophelileyo. Uyazazi ubunjani last year. You know ubunjani. Bazalwana ndixela ubuso bakho mna. Hayi ngixela makeup yakho enhle. Xela kumoya ngaphakathi. Xela kumoya. Bona izinto abantu bengaziboni. Ngoba umoya wakho usharp. Umoya wakho unjani bazalwane? Kuthiwa yikho intake namehlo asharp ngathi likhosi. Sibona izinto zingekenzeki ngoba umoya wayo uphilile. Bendilinde lo umoya Ingcwele athetha naye. Athi hey khaya uthatha amandla. Khaya uthatha amandla. Awenzeli abantu. Khazo uthatha amandla. Khazo uthatha ntoni mzalwane? Ozawuthi ufika nje endlini yakho namhlanje ufika uhamba hambe. Uthi ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Yonke into ekule yathi izakhothamela uThixo wasemhlanganweni. Yonke into ekule yathi izakhothamela uJehova endimfumeneyo emhlanganweni. Hallelujah. Yiza mama ngegama lenkosi. Hallelujah. Ndiyabulela ngokumamela umoya Ingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sowuthatha amandla ezawuthi sifike izinto sizohlasela imbewu yakho abantwana bakho ukwazi ubakhulula belele uthi ngegama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Abantwana bethu bazalwane balikhoba of foreign spirit ngoba thina sinamehlo. Hallelujah. Kodwa ukuphila kwamama kuphilisa imbewu yakhe. Bayaphila umama, bayaphila omolokazana, bayaphila onyana, bayaphila abantwana, uyaphila nomyeni. Amen. Izabalwazi. Izabalwazi. Ngixolela abamama bemi apha imfihlelo endisebenze ngayo ebomini bami bonke. Hallelujah. Amen. Amen. Bombam bonke ukuhlala noCeduma. Amen. Ebethi ebusuku yena xa ediniwe zezecawelele akalibali ndimbrasha inqayi. Amen. Hayi unjonge. Amen. Akalibali ndimbrasha inqayi kaManti. Amen. Kanti ndithandazela imedula oblongata. Imithambo yakhe enhloko ngibamba ngemagnet yasezulwini. Akalibali ngimasanda amanga. Ijehova inenkani le ndoda. Sofinishe moya Ingcwele. Hamba ke ndoda encinci. Nihamba nemagnet bomama. Ezizandla zenu sinomlilo. Ngicela bathandazele. Hallelujah. Inxaniwe inhliziyo Hallelujah. Thixo. ewe lowo Asiwayo
ukazi kaNkulunkulu aqinisela ngalo uthi kepha bonke abamethembayo alikhasafa bonke abamethembayo awathola amandla amasha bewungewadinga yini wena amandla amasha namhlanje kule service sondelani kancane